Из къамаьл даь долаш да видео латташ ютубе чу, массане бӀаргагуш, бусалба наха, укх мехка бахача бусалба наха хьадеш къамаьл да из. ШоллагӀа цхьаькха нах да этта хьалтӀаваьнна мимбара тӀа, кераста наха хьакхоллаш дола аяташ хьакхоллаш бусалба наха. Дала Къуръан чу дӀа Маккара баьха болаш бола мушрикунаш, жӀаргашта гӀулакх деш хинна мушрикунаш бий, царна хьакхийла долаш дола Къуръан чура аяташ хьакхолл цо бусалба наха. А из къамаьл дий хӀанз цу ИбрахӀимаца цунна нийсденна долаш дола, из моттиг дий хӀанз хатар нийсденна. Цига цо йоахаш дар, цига хьакхоллаш дола цо къамаьл. Дукха къамаьл ду цо цига, яйнай сона ютубе йолаш я из, бӀаргагуш безам болчунна йолаш я из ролик. Къаьна къамаьл да из, 2009 году йоах аз даь къамаьл да из. Сона бӀаргакхийта бац цо хӀанз ер айденначул тӀехьагӀа мара. Цу тӀа цо хьакхолл, жугташта хьакхийла аяташ хьакхолл цо. Царна десса да, цар хьакъагахьа десса аяташ. Додар, доагӀар иштта вӀашка Ӏедаьдий, хьакхолл цо уж. Лоацца аьлча, цо фу йоах цу къамаьла тӀа? Нагахь шоана дайна дале, шоана дайна хургма дий из. Лоацца аьлча, цо фу йоах цу къамаьла тӀа? ГӀалгӀашта а, нохчашта а, Сибре бахийтача наха, лоацца аьлча, царна хинна долаш дола зулам хиннад йоах, шоаш во хилар бахьан долаш. Царна хинна зулам шоаш во хиларо даьд царна йоах. Уж бувц цо гӀазкхий, кераста наха цар даь хӀамаш, но ераш боккъал цӀена долаш дола дина тӀара дӀабаьнна ба ераш йоах. Истинная вера тӀара ераш дӀаболар бахьан долаш, Даьла цаӀ вар нийса акхар ца хилар бахьан долаш, Даьла дин акхар харцахьа кхетадар бахьан долаш, шоай во хилар бахьан долаш хиннад йоах акхарна мел хинна хӀама. Ераш аьккха хилар бахьан долаш хиннад йоах. Да, понятно, во нах юкъе хиннаб, но деррига къама хиннад ала йиш мичай Ӏа из? А во нах пайхамара асхьабашта юкъе хиннаб. Хиннаб беций, дера хиннаб-кх. Дагара Ӏо Жабраил малейк долаш, пайхамар юкъе волаш, дагара доссаш вахьи долаш, дагара доссаш Къуръан долаш, цу юкъе мунафикъаш лийнна беций, дера лийннаб-кх. Цу юкъе мунафикъаш хиннаб. А къаман юкъе во нах хиннабац вайна дера яхац, но къам ма яхий Ӏа, къаьрдунаш даар бахьанца хиннад из йоах. Боккъал цӀена долча дина тӀара уж дӀаболар бахьанца хиннад из йоах. Цар мел леладаьр харцахьа леладаьнна хиннад из йоах, яхаш, уж объясненеш цо хьакхоллаш ераш. Кхы мугӀа кхы сий доацаш къамаьл де йиш яц бусалба саго. Къаьстта ший къамах хьатӀа де йиш яц. Дукха ма доагӀа аяташ хьа, Дала Къуръан чу хьа йоах: «ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين». Оаха зенне зувргда шо, йоах Дала. Бусалба нахага йоах из хьа, ер да бусалба нахага десса аят. Оаха зенне зувргда шо, йоах. «بشيء من الخوف», кхерамах цхьа дакъа тоссаргда оаха шоана, йоах. МоастагӀа духьал кхерамах дакъа тоссаргда оаха. Моцал тоссаргья оаха. Хьогал йокъал оттаргья оаха шоана. «ونقص من الأموال», шун рузкъаш эшадергда оаха. «والأنفس», шун дегӀамаш эшадергда оаха, масала, лазараш тохарца, шоана юкъе шоана дукха безараш боабарца. Оаха дукха хӀамашца зувргда шо. «والثمرات», шун сомаш, шун ялаташ а. «وبشر الصابرين», сатийха сабар даьчарга кхаъ баккха, йоах пайхамарга. Вай пайхамарга йоах, صلى الله عليه وسلم. А цунах фу ала вай тӀаккха? Ер аят мишта даха деза тӀаккха? Ӏа ма яхий, ераш во ба, ераш во бенна даь хиннад ер. А дукха къамаьлаш хьа ма доагӀий, пайхамара цӀерагӀа дукха къамаьлаш хьа ма доагӀий. Бусалба сага, цун дегӀа даха къацкъал кхы метта цун къинош дӀадоадеш да шоана. Цун дарж лакхдоаккхаш да шоана. Ког Ӏоловзаш волчун ког Ӏоловзац шоана, маьженах марца кхалдалац шоана. МаллагӀа хьона, хьона хулаш дола хӀама лакха волча Дала хьа къинош дӀадайдеш, дӀадоахаш да хьона. Хьона каффаратан духьа деш къамаьлаш дукха хьа ма доагӀий Ӏа. Уж дерригаш вай дӀадаьхачул тӀехьагӀа вай пайхамара, صلى الله عليه وسلم, шийга хаьттача хана: «ХӀай Даьла элча», ер къамаьл да-кх из, СаӀд ибн Аби Ваккъаса йоах: «يا رسول الله، أي الناس أشد بلاء؟» Лакха волча Дала балийца эггара чӀоагӀа зийнараш малаш ба? Пайхамара йоах: «الأنبياء», пайхамараш ба-кх. ТӀаккха уж во хиннаб, уж бахьан ца зийнаб уж Дала балийца. «ثم الأمثل فالأمثل», йоах цо тӀаккха. Дарж лакхагӀа дар, иманагахьа чӀоагӀа вар. Иманагахьа чӀоагӀа вар, дарж лакхагӀа долаш волчунна дукхагӀа бала тоссаш балийца зийнаб уж, йоах пайхамара, صلى الله عليه وسلم. А тӀаккха уж во болаш даь зийнаб уж. ТӀаккха ер мишта даха деза ер къамаьл? ТӀаккха йоах пайхамара, صلى الله عليه وسلم: «فيبتلى الرجل على حسب دينه». Къонах Дала балийца зув шоана, йоах, цун иманага, цун деналга хьежжа. Дин, иман чӀоагӀа долаш вар чӀоагӀа балийца зувш, дин, иман лохагӀа дар кӀезигагӀа балийца зувш. Йоах вай пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Из яхар пайхамар ва. А пайхамарга дукха балаш ма даьхкадий вай пайхамарга, хьалха дӀабахача пайхамарашка. Хорцо жуцаш боа ма баьбий дукха пайхамараш. А тӀаккха царех фу ала деза вай тӀаккха? ДӀа-юкъе цхьацца нах хьа а лаьца, еррига къаман вывод деш воаллар хӀанз. Ер муха да, ба ераш муха. Да, действительно, е оагӀув йолаш я йоах керасташца, гӀазкхаша вайна баь болаш, из болх болаш ба йоах, из дац яхац со йоах. Но вай муха хиннад, вай Даьла дина тӀара дӀадаьннад. Цул совгӀа акхар фу ду? Из къамаьл даьчул тӀехьагӀа, цу къамаьла бехк ма баьккхингехьа, цӀи яьккха яц. НаӀарга баьхка, хьо бехказа ца воале, Ӏа моттиг ца йой, Ӏа ролик ца йоаккхе яхаш, хоза хьона ультиматумаш отташ, требованеш ба ераш кхы а ещё. Цул совгӀа. А дукха яц цунга, шоана из а хеза хила тарлу, шоана голосовой яр из. Цу сагага цхьа кӀаьнк ва, дӀаетт цо телефон или WhatsApp чу или, ну, голосовой я-кх из лоацца аьлча. Хьо вий йоах цо, цӀи йоах цо цун. Хьанехк вий хьо, ва со йоах. Ше хьадарий хьаду цо, оаз йовзаш я цун, оаз йовзаш я цун оаз. Албаков ИбрахӀимах фу аргдар Ӏа аьлча, шийга хьахаьттача, цун цӀи ма яьккхай уже. ЦӀи йоахаш цунах къамаьл ду цо, юххьанца цӀавенача хана цӀена Ӏакъидат тӀехьа вар из, ер дар цун, ер дар цун, кего венна ва из. Яхаш геттара чӀоагӀа ирча къамаьл ду цо ИбрахӀима цӀерах. А цунах бехказа болалуц ераш, цунах бехказа вала веза лархӀа цар. Лоацца аьлча вай фу даккха, фу ала дохк. Тахан цар хьал мишта хьатӀакхаьчад аьлча, оаха тхоай безам бар дӀааргда, но шуга оалийтаргдац оаха. Шугара жоп дехаргда оаха, йоах цар тахан. Из яхилга да из. Ӏа яьккхача, Ӏа даьча къамаьлах ер ролик яьккхе бехказа вала яхилга, цул хьалха укх мехка мел дола маьждигаш, тхьовра аьннача тайпара кагийна маьждигаш да. Укх мехка мел болча бусалба наха ераш цӀена дина тӀехьа бац. Вайх хьаяхаш дола къамаьл да-кх из цар. Цунах хӀанз вай дувцаш дола уж къамаьлаш даьчул тӀехьагӀа оаха аьннар мегаш да, а оаш ала йиш яц. Оаха шугара жоп дехаргда, оаха шо бехказа довлийтаргда яхилга да из. Из бахьанца вай фу де деза? Вай массане царна духьала, дийша волча духьала къамаьл дӀаде деза. ХӀама ца оалаш, царга бӀаргара къамаьл дайта дезац. Но цар массане хьа а хайше, зӀамига волча воккхачо къамаьл хьадеш санна, духьала къамаьл дӀа а деш, ала дезар дӀа а оалаш, духьала е еза царна, цхьаъ из да. ШоллагӀдар, вай овлияаш, вай устазаш вайна хьабена болаш бола никъ бий, цӀена из болх лелабе беза вай. Вай овлияаш, устазаш хьа мел дийцар, Даьлеи пайхамареи яхар, Даьлеи пайхамареи яхар, Даьлеи пайхамареи яхар лораде аьннадий вайга, аьннад, из вайна ховш да. Цунца вай дусталуш доацаш долаш дола, цхьацца вайна юкъе долаш дола хӀамаш дий, уж хьанийсдеш, хьатоадеш, вай дӀа ца долхе, вайна пӀелгаш Ӏетта моттигаш хургья цу наха. Тахан вай фуннагӀа вай дувце, боккхийча нахага беркат да. Боккхийча наха беркат да. Но дӀа тӀехьашка хьаяхача молодёжь, из вай будущее я. Вай тӀехьале я из. Цу тӀехьален вай тахан уйла ца йой, кхоана тӀехьале хургьяц вай. ХӀана аьлча воккха саг лакха волча Дала хьаоттадаь дола кхел я-кх, воккхавар дӀакхалха, дӀавоал, дӀавоал, дӀавоал. Из дӀа тӀехьавар хьаоттавеш ва. Цу тӀехьарчарна вай дӀалуш бола болх вай цӀена нийсъе дӀа ца лой, цар вайх дехьара-сехьара уж хӀамаш использовать деш, уж моменташ использовать деш, вайх каеттаргья цар. Вайх каеттаргья цар. Из бахьанца цу хӀаман чӀоагӀа хьона фийла хила деза вай. Цу хӀаман чӀоагӀа хьона терко еш хила деза вай. Ламаз ха яьннадий вайна. Дала вай иманагахьа, товфикъагахьа совдоахалда. Дала из зулам вайна юкъера гаьна доаккхалда.